Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa wassayna lan paring wasiat ingsun. Paring wasiat itu maknane paring nasihat sing banget pentingnya ini wasiat. Al insana ing manusa. Biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan. Amarna tegese perintah sapa ingsun ayyubi rohuma ing nglakoni apik sapa insan bima ing walidayhi. Hamalat hu ummuhu wahna hamalat ngandut hu ing insan sapa ummuhu ibu insan. Auhana tegese fawahana mongko dadi lemah sapa ummu. Oleh lemah wahnan kelawan lemah banget ala wahnin ing atase lemah sing liya. Maknane kelemahan menimpali kelemahan yang lain dadi dobel-dobel. Maknane ufat tegese apes utawa lemah sapa ummu lil hamli krana ngandut wa ufat. Lan lepas ifat atau ufat sami kados teng asapa ndok ben kalan dufin saged bulan bali. Ifat lil hamli wa ufat lan lepas lemah sapa ummu lil tauki krana lahirna. Nglarani ditoki nglarani nglahirno dereng lahirno nglarani nglahirno wa ufat kan apes sapa ummu lil dadi krana kelahiran. Wa fisaluhu fi amaini utawi nyapeh insan ai fitomu tegese nyapeh insan nyapeh enggak disusu iku fi amaini iku ing ngatasé masa 2 taun utawa ing dalem masa 2 taun. Wa kunalan matur ingsun lagu maring insan tak kei kita anis kurli walidayka. Anis dunia kelakuan uskur syukur sira li maring ingsun. An tegese kelakuan manane niki lidait an tafsiriyah niki. Li maring ingsun uskur syukur sira li maring ingsun walidayka lan kowe yo kudu syukur ning wong tuamu. Ilaya iku maring ingsun al-masiru tenggon bali al-marji'u tenggon bali. Wa in jahada lamun berusaha sapa walidaka ka ing sira utawa maksa sapa walidaka ka ing sira. Ala antusyrika ing yen to nglakoni syirik sira bi ing ingsun. Mbok syirikno mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bi lan apa ilmu. Kamu dipaksa melakukan syirik sesuatu yang sama sekali tidak ilmiah, enggak masuk akal. Manane muwafaqatun, manane ilmu iku muwafaqatun, tegese barang sing cocok dilwaki maring kejadian. Fala tutik mongko aja nurut sira huma ing walidayka. Meskipun kowe ora nurut tapi ning bab dunya wasahib lan ngancana sira huma ing walidayka di dunya ing dalem dunya ma'rufan mbok kancani kelan apik. Manane ibal ma'rufi tegese kelan apik. Misale ma'ruf al-birri tegese niki dadi badal, misale nglakoni apik wasilati lan nyambung rahim, wasilati lan nyambung rahim. Wa tabilan anuta sira sabilaman ing dalane wong etori koman tegese dalane wong. Ana bakang gelem bali sapa man roja tegese gelem bali sapa man ilaya maring ingsun. Manane bali ingsun niku bitaati tegese nglakoni taat. Angger wong gelem taat ku manane dianggep awak wong sing duwe watak bali utawa sifat bali ning apa. Suma ilaya mongkon nuli maring ingsun sarasan maring ingsun tok marji hukum tenggon bali sira kabeh utawa baline sira kabeh. Ya sampe yo roja ayar ji ujuan wa marjian iku master utawi isim zaman. Faunab diu menak kowe bali ning aku mongko nyritakno ingsun. Gawe Allah faunab diu mongko nyritakno ingsun kuming sira kabeh dimakan perkara. Tak malu nakang nglakoni sira kabeh. Faujazikum mongko males ingsun kuming sira kabeh. Utawa faujaziakum sami mongko dadi sebab males ingsun kuming sira kabeh ari ing atase makuntum tak malu.
Wa jumlatul wasiyati utai jumlah wasiat wa amalan perkara badha kang sausi wasiat wa ikradul jumlah mutai. Jumlah sing ngalang-alangi juga musnad lan musnad ilaih. Ya gunaya ru anak ingsun innaha sak temene perilaku ayil khoslah tegese perilaku asayata kang elek. Iku intaku ditakdir ana apa khoslah saya perilaku sing elek. Ana iku muk miskola habat dan iku muk sak cilike wiji min khordalin saking khordal. Ono sing manane wiji sawi, pokoke wiji sing banget cilike. Di Jawa kira-kira dhewe dari wiji kok sawi. Ngarap ra ono. Sawi ana nggih Jawa bodonan mana. Kulo bolak-balik bodoni tapi apik iki. Kulo dilatih kiai iku lho, bodoni penting kok nek ra dibodoni iku malah salah. Kulo nyontokno bolak-balik iki kok. Sinjab iku ning daftar hewan halal. Akhirnya sing halal bajing mana di sinjab itu? Apa? Bajing toh. Nah sing aran bajing Arab. Dok niku musnad. Dok niku muttafaq alaih mujma' alaih halal. Mergo teng Bukhari teng Muslim kata sahabat dari dok ning ngersane Kanjeng Nabi ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi dok ning gambar persis kawuk. Napa? Persis biawak niku. Lagi iki wedi nak santrine mangan biawak, dok kawuk. Padahal ning gambar persis napa? Kawuk. Ini bodoh nih, orang Arab, orang Arab kawuk. Jauh, sini ya orang kan. Soalnya yang penting orang salah, jadi bodoh nih itu ya kadang penting. Bodoh nih makna. Min khordalin, sangking wiji sing banget cilik. Terus wong Jawa kira-kira wiji sawi. Kalau lahir roh wiji sawi siro. Fatakun mongko ana sira. Ana iku fi sokhratin ing dalem sokhra. Ora sati mana nih. Sokhra niku watu kemlosok atau watu gede. Gede banget. Au fis samawati utawa anane ku ing dalem pira-pira langit, au fil ardi utawa ing dalem bumi. Terus Imam Suyuti morsiko, pokoknya maknanya itu fi akhfa makanin, ing dalam panggonan sing paling samar. Jadi maknanya ning sokhroh itu panggonan sing samar, ning dhuwur langit adoh yo saking aduhe samar. Ning blesek ning bumi saking bleseke napa samar. Pokoke kabeh kinayatun an akhfa makanin, kinayah utawa ibarah saka panggonan sing paling napa tersembunyi paling samar. Fi akhfa makanin, ing dalam panggonan paling samar. Min dalika sange mengkono-kono kabeh. Yakti iku mongko mesti nekakno biha kelawan khoslah as-sayyah atau khoslah apa wae sapa apa. Mbok cili kaya apa, mbok manggon ning nggon samar kaya apa mesti Allah mendatangkan. Maknane mendatangkan fayuhasibu mongko ngisap sapa apa. Alaiha ing atase khoslah sayyah. Inna wa sa'tamna Allah latifun dat sing banget alus. Maknane roh detail-detaile barang alus. Carane istikhrajia kelan ngetokno utawa mujudno khoslah saya. Khabirun tudat sing bijak bimakaniha kelan panggonane khoslah saya. Ya gunanya gua anak ingsun. Niki nasihate Luqman ten putrane. Akim nglakoni ya sira as-sholata ing salat. Iku nak salat sing tenang. Wa'mur lan nglakoni yo perintah sira, utawa nglakoni yo rame-rame sira, utawa ngramekno sira. Bil ma'rufi lan barang sing apik. Dadi amar niku fi'il amar ya, amaro ya'muru amron. Ngono ya, amaro ya'muru amron. Maknane sesuatu yang baik itu jadi urusan antara kita. Terus diwajibna ifta'ala ittamaro ya'tamiru iktimaron. Mulane bahasa Arab konferensi seminar itu muktamar. Ada muktamar NU, mana ada gawe rame-rame tentang kebaikan atau tentang rembukan bersama itu jadi apa? Muktamar. Sehingga tradisi ini ulama wali songo niku ngongkon apik ora waktu anak mbok kon salat itu bonten. Agar kowe salat terus anak katut salat, kowe salat bojomu katut salat. Itu berarti gawe salat menjadi urusan bersama, tidak harus dengan redaksi lakukanlah salat. Mulanya sebagian ayat disebut wa'tamiru bainakum bima'ruf. Wa'tamiru lan gawe rame-rame sira kabeh, bainakum antarane sira kabeh, kowe gawe rame-rame bima'ruf kelan barang
sing apik. Jadi amar itu udah harus dengan sewot napa? Perintah. Mulane gawe urusan napa? Gawe urusan bersama itu jenenge napa? Amar. Kowe gawe urusan sing bersama bil ma'rufi kelan apik. Ini penting ya makna yang saya utarakan supaya orang tidak merasa punya otoritas merintah. Senengane kok kita itu ngongkon. Mboten kudu ngoten. Semua mensuasanakan kebaikan jenenge amar ma'ruf. Gawe kebaikan sebagai urusan napa bersama. Wanha lan nglarang sira. Manane nglarang iku nyegah terjadi. Anil mungkari sanging barang mungkar. Ya ora kudu nganggo bentuk nahi, pokoke nyegah terjadine barang apa? Mungkar. Nggih kados ngaji sore wau kula contohno. Wonten tanah badhe dituku bandar narkoba atau bandar germo atau ape digo diskotik regane 1 miliar. Kalau dibeli mereka dipakai diskotik. Kamu kaji sudah kelar tuku 1 miliar. Dia wajib tuku. Dengan wajib tuku itu berarti kue menghentikan kamu daripada rambut tuku barang apa dangdutan kok loroi. Jenengan sinten kok loroi ini tanah kula. Nggih untuk izin ke kepolisian bar. Mana kira usah suge, mari dosa gede. Kok kena suge kan ana tanah dituku wong elek kok kowe kelar tuku ora tuku do. Anak melarat, maklumnya pengiran. Kena wong melarat pengiran. Jadi ngadepi wong melarat itu malaikatnya kendian pasal, pemenang. Wajib, rawajib, manis satu lagi. Zakat mustahik. Angel. Penzakat malah jawabnya anak mustahik. Gebar. Serepot ngadepi wong melarat. Wangen, malaikatnya rasa sanggup. Jadi kalau kali ini malah ini penting menurut kalau ini sering ngaji usul fikih. Di antara kitab yang saya kaji serius itu kitab Lughul Usul karangan Zakaria Al-Ansori. Jadi amar itu soal sekot. Di rumah amar itu ada nama sekot. Perintah amar itu kata saya perintahkan kamu demikian. Nahi juga ada sekot. Nahi itu angkada kamu saya larang melakukan. Tapi menjadi konsensusnya para ulama lisanul hal afsahu min lisanil maqal bahwa perilaku itu lebih fasih, lebih mengena. Ini kados ngaji sore kula mau ngaji sore cerita. Mbah Khim nu pamane Mbah Mun niku gadah tanah teng Pantura. Niku boten didol teng tiyang liya kuwatir mungkin dingin maksiat. Sama kiai-kiai alim itu juga sering beli tanah yang potensi dibeli orang fasik. Nah itu kan satu aksi nyata supaya tanah itu tidak dikuasai orang fasik. Karena kalau dikuasai orang fasik, suasananya pasti kefasikan. Kalau dibeli kita, dibeli orang soleh, pasti suasananya kesalahan. Berarti dengan membeli tanah itu, berarti kamu menghilangkan kemung. Makanya kalau bolak-balik ngendikan matur, bahkan di depan para ulama kajian itu saya berani matur. Ini penting saya utarakan karena memang ilmu itu butuh konsensus. Suap itu enggak ada bagi orang soleh. Sing ono nak wong nakal itu nyuap, nak kowe soleh ora sida nyuap. Pokoknya wong soleh itu menangan. Terus pangeran seneng ae sampai perilaku hambane sing soleh itu seneng. Bener terus. Misalnya begini contoh yang ada di Fathul Mu'in. Ini saya hafal betul takdirnya. Jika ada imaroh atau kodo, ada taliyah, imaroh, kodo atau taliyah atau apa saja, yang kompetitornya di situ adalah orang dolim dan ada orang soleh, maka orang soleh wajib membayar untuk memenangkan pertarungan wilayah atau kodo. Paham ya? Jadi misalnya ngerti, saya itu calon lurah, Pasek. Nah, dene lurah menang, mesti kampung undang hutan terus, atau apa Taliban terus, apa nak cara ini sindenan. Tapi nak Ruhin ini soleh, terus Ruhin mentang-mentang mau nyuap beli suara dia kan nyuap, sing dolim nyuap. Lah sing dolim ini nak tuku suara jenenge nyuap, karena dia membeli kebatilan, ya dia membeli kebatilan. Tapi nak Ruhin soleh ini nyuap itu tidak nyuap, dia membayar kebenaran. Allah iso darani nyuap, hukum agama. Mergo dia membeli kebenaran. Coba mbak arani nyuap ning ndi? Karena kebenaran pun butuh di biaya itu dibeli bocah. Istilah itu bocah ora tau soleh.
Jadi urusan ilmu itu parah. Jadi pangeran istilahnya yo kalau Ruhin beli suara, istilah pangeran yo dia memperjuangkan kebenaran. Terus dawe wis nyarai muin. Sing darani nyuwat iku barang hak didadekno batil mergo uang, barang batil didadekno hak yo mergo uang, iku jenenge nyuwat. Tapi kalau kamu hak, terus kamu membiayai itu jenenge gak nyuwat. Justru kita jihad di tahqiqil hak karena kemenangan. Makanya dalam konteks itu, misalnya aku kok warga yang boleh memilih, saya nerima uang dari Ruhin ini haram. Karena mau membela kebenaran kok malah tak terima. Saya harusnya malah nyumbang, malah nopo nyumbang. Sing pencak kriting itu jadi nopo lurah. Kalau ada ini jadi lurah terus, ayo wajib ngaji. Kira tak wajib nora belum ngakoni aku ngalim. Pokoknya walhasil itu soal kegiatan ngaji. Tak ulang lagi. Ini penting saya aturkan. Saya itu bersaksi dengan mata saya kepala sendiri. Banyak putra kiai yang nyalek. Itu ya beli suara. Dan itu banyak kiai sing sak kowe latihan kiai amatir tak kok mbah ngoten ora nyuwak. Itu tidak bisa. Kalau kamu yakin kamu membawa kebenaran di DPR karena bisa menyuarakan anti narkoba atau anti prostitusi atau anti bir, anti perdagangan apa itu ilegal atau anti perdagangan apa itu. Ya macam-macam lah. Kalau kamu merasa membawa amanat itu, semua pembiayaan kamu beli suara itu jenenge apa? Membiayai kebenaran. Tapi kalau yang orang fasik, ini ya jenenge nyuap karena kalau dia menang malah jadi kefasikan, kemenangan kebatilan. Kalau balen ini penting saya utarakan. Lah nak kabeh barane nyuap, rak kiai nyuap kabeh. Misalnya nang ngabangan sering dikei dhuwit, nak ono gelem salat, nyuap. Kasus ngono. Justru nak sing ora nyuwap iku malah elek. Misale ono sewu tak contoh. Ono wong setengah fasik, setengah saleh. Sing wong fasike lomo, sing kiyaine mau nyuwap. Jadi fasik tenan. Semua nabi itu lomo mergo berharap sing dilomani dadi apik. Paham ya? Ora kok nyuwap. Lah sama dalam pengadilan juga gitu. Misalnya gini. Bojone Ruhin wayu, dia aku Mustafa itu bojoku. Buaran sidang di pengadilan, Mustafa bayar hakim supaya menang ndekne jenenge nyuap. Mergo ndekne ingin merubah barang batil menjadi hak. Dia kan ingin memenangkan kebatilannya. Berarti Mustafa nyuap. Lah Ruhin enggak, dia ingin memenangkan kebenaran. Jadi jenenge membiayai kebenaran. Paham jadi wong-wong do ora iso ngaji, cangkeme do elek. Antara wong saleh tuku kiai kok nyuap. Ya Allah, goblok kok ngaji model ngono. Lareni goblok ngono iku rek. Sing komentar kadang wong saleh, yang saleh goblok ku mau. Wong anggere bayar jenenge sing darani nyuap iku mbayar sing barang hak dibatelo, barang batil di hak. Lah nek sing repot ngene, nek iki nyuap tenan, Mustafa saleh, Ruhin saleh. Terus kompetisi dadi lurah, itu sing bayar padha sawape. Mergo menggolengkan sesama soleh. Itu malah paham ya? Tapi nak musuhnya wong fasik, itu malah ada kesempatan bayar, membiayai kebenaran. Malah nenek mu'in ada takbir wajib ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Taman boleh ini kitabul qadha. Qadha itu jadi kodi. Jika ada potensi jadi kodi lowongan, kok wong dolim daftar, wong soleh daftar. Wajib ala soleh tolabuhu walau bibadril mal. Yang soleh wajib berebut untuk mendapatkan jadi kodi meskipun harus bayar. Karena dengan kodi ini soleh nanti semua keputusan maslahat lil muslimin. Tapi wong saiki ora iso ngaji berbayar wis jenenge. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, masuk goblok wong. Lah kabeh nabi nyuwah, ayo nabi kabeh lomo ta ora? Oh, monggo takoki demi apa? Beda gelem salat, gelem sebab arane apa? Nyuwah neraka. Mane wong ngaji mbek wong ngaji. Nah ibadah wong saleh lah, ngaji mbek wong ngaji. Wong saleh ku sembrono nak. Karena jari Imam Muslim, tapi gak ada anak aku. Dosa gak anak aku. Ranut kualat. Kitab paling sahih ning dunya baca kitab Bilal Bukhari ben apa? Muslim. Imam Muslim temu kok dimangkok delok cek nek ora percaya. Kulo cek apal tapi.
Dewe ngeten, lam naros solihina akdzaba fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh berbohong kayak bohongnya mereka dalam hal hadis atau dalam hal kebenaran. Wong soleh itu alu ngerti kandani wong yang ngantil. Pemenang nak diteror pola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terus ngantil. Padahal kadang ini mau duduk. Karena saya ngomong wong soleh, wong ngantil. Mulane nyuwun sewu nganti ana aliran aliran aneh-aneh itu rata-rata aliran macam-macam, rata-rata korban riwayat maudhu. Nggih, riwayat apa? Maudhu iku mandi mergo sing gawa wong saleh. Wong ngamal itikaf ning masjid saleh, nak ngomong mandi wong saleh. Jebule ilmune jebule. Mulane hati-hati, mulane lam naros solihin akdzaba minhum fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong kayak bohongnya mereka dalam ilmu hadis atau umumnya kebenaran. Ahmad bin Hanbal itu pernah, dia orang ahli hadis. Siapa nggak ngerti Mustad Ahmad? Ketika di bab Jumat di bab Jumat ada orang bilang gini, qala Rasulullah fil Jum'ah kada wa kada. Uang. Terus beliau marah besar, lam yasih fil Jum'ah hadisun. Fil adat maksudnya jumlahnya. Makanya Said Muhammad dalam banyak karangan mustalah hadis itu meringatkan betul. Misalnya gini, sholat Jum'ah itu menurut mazhab Syafi'i idealnya untuk menjadi sah itu 40. Dari Imam Malik pokoknya 12 pokoknya yang kecelok kumpulan orang, pokoknya jolur. Jampun itu kan sekelompok. Dari Ahmad Hanbal, kelompok itu 6 pantas. Dari Imam Malik gak rolas. Bang Syafi'i gawe aman. 40. Nah, dengan ittirabul ulama, semuanya ada konsisten ini. Sebetulnya kuncinya satu, karena tidak ada riwayat sahihah tentang jumlah sholat apa? Lo wong keminter, ngandani Ahmad bin Hanbal, qala Rasulullah ada 7 Jum'ah, ngamuk diusir. Orang mau ceritain Nabi ngomentari masalah itu. Semua riwayatnya nggak ada yang benar tentang adat jumlah. Nah, ini penting saya utarakan karena setiap kita diteror Nabi itu kan mesti nyerah orang Islam. Nggak ngerti nih yang neror ini nggak hadis, nggak mau. Makanya ini penting saya utarakan. Nah, mandi mana saya ngomong wong soleh, wonge wanteng, di noni masjid, serbanan, atau bodoh ini. Tapi nampak hadis beladus, ya. Makanya Imam Malik itu kata beliau, saya ketemu 100 orang soleh di masjid Madinah. Semuanya tidak saya kaji hadisnya. 5 ada yang Malik laisu min ahli, karena mereka tidak ahli hadis. Nah, ini penting saya utarakan, karena nanti kalau kamu hanya soleh toh, pasti mengatakan anaknya kiai atau orang soleh, sing nyalokno DPR kok bayar, kamu anggap nyuap, mesti ini. Terus nak iki mbak arani nyuap, DPR fasek mbak arani nyuap, terus kowe muni padha ae jebule kiai kira kiai padha faseke padha nyuape. Nah sing mau fasek dari DPR gawe perda enggak apa-apa, prostitusi enggak apa-apa, narkoba, kalau enggak apa-apa macam-macam. Sing soleh apa itu nyuap? Ya mesti era gaji lho, zaman akhir kok ora tuku. Paham ya? Mau perkara wedi mbak arani. Sing darani nyuap ku bayar, sing barang batil dihakno hak di batil. Jadi misalnya ngeten contoh gampang, aku kiai di masjid. Ono geng badan narkoba di grup nyabu. Dene lomo mbek nom-nom ben gelem nyabu. Lah iku jenenge nyuap. Terus aku yo lomo mbek nom-nom ben gelem salat. Barang nyuap pisan, kafir yo neraka. Padha-padha bayar. Lah bedane apa maro masjid ambek bela-belani perda kehakan utawa problem bedanya apa saiki? Soleh ning masjid ambek soleh ning DPR memperjuangkan anti narkoba, anti prostitusi, anti kebati. Bedanya apa? Kan sama-sama demi barang hak. Paham ya? Kok bar ngaji iki nek sing isih eling be Fathul Muin delok ning Kitabul Qadha. Jika ada orang zalim berebut jadi qadhi dan yang soleh juga ingin jadi qadhi, wajib ala soleh tolabu. Yang soleh bahkan wajib ikut. Paham ya? Dan harus membayar. Karena kalau yang jadi qadhi orang zalim itu efeknya buruk sekali. Paham ya? Jadi ngomong sing waras. Wong soleh wajib dihormati, tapi nak fatwa itu kok sih. Fatwa itu beda. Fatwa itu butuh soleh, butuh alim,
butuh macam-macam, butuh mustahid, butuh waras. Mergo wong nak ra saleh ku fatwane lho, tapi wajib hormati ngono atus kira hormat. Padha ora alim ya ora hormat. Kudu hormati, tapi nak fatwa kamu tunggu dulu. Fatwa itu jelimet, ya saya ulang lagi fatwa itu apa? Jadi, kalau beri contoh nih, fatwa jelimet nggak? Contoh paling gampang nggak Pak? Saya akan sering belajar kitab Khilyatul Auliya, atau Baqatul Asfiya. Betapa orang soleh itu memang luar biasa. Wes harus cocok lah itu lagi. Apa? Asal soleh itu apa? Biar sampean tahu kualitas kesalehan yang alim, yang alim. Ini bakas yang alim. Nabi Yahya dan Nabi Isa itu sezaman, masyhur. Jadi di antara Nabi yang sezaman kan Yahya dengan siapa? Isa. Kalau Nabi Sepuh Ibrahim dengan Lut. Memang jarang ada Nabi sezaman, tapi ini sezaman. Ada sezaman Musa dan Harun, tapi memang Harun kan atas pengajuan Musa. Jadi orang arah melete dia ngomong. Jadi ini Nabi proposalnya Musa. Jadi pangerannya nampak proposal kok ora bang. Ora usah gedeng proposal. Nabi Musa yang merasa lesane itu alsa itu pelak. Terus Nabi kok pelak kan juga aneh. Gusti ampun kula les. Butuh jubir. Mana orang wali pelak butuh jubir ini ono sejarah yang mana kira usah gedeng teman-teman ya. Nah cocok yang bermenga. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu sezaman. Sama-sama masih muda karena ini jadi nabi mulai kecil semua. Ini dua orang termasuk unik. Nabi Yahya jadi nabi mulai kecil. Ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Nabi Yahya jadi nabi yang mulai kecil. Nabi Isa ya sama. Jadi nabi yang mulai kecil. Ketika sama-sama mulai dakwah itu Nabi Isa sering tanya gini sama Nabi Yahya, "Kamu tahu kampung mana paling buruk?" "Oh, kampung ini." Sing Nabi Yahya mentakok, "Kamu tahu kampung mana paling banyak orang solehnya?" "Kampung ini." Sesuai saling bertanya. Terus pertanyaannya gini, pertama Nabi Yahya takut. "Kenapa Anda tanya man syiroruna? Siapa orang-orang terburuk? Kampung mana?" "Ya, jari Nabi Isa, li'ani usakinuhum, karena saya ingin bertempat berdomisili bersama mereka." Terus Nabi Isa gantinya takut. "Kenapa kamu tanya orang-orang baik lalu kamu kenapa?" "Ya li'ani usakinuhum, karena saya ingin menempat bersama mereka." Enak kancanan wong soleh, nyaman jari Nabi Yahya. Nabi Isa mengsem dijawab ini. An-Nabi biman zilatit tobib yuda wil marah. Nabi ku koyok dokter, ngobati wong loro. Lah Nabi dadi nabi ning wong saleh terus gunane opo? Nabi aja lagi sadar. Lah aku dadi nabi kon bener wong, nek wis bener terus e opo? Nabi kok pengen ana jagungan kan ngono kan. Ini soleh alim, makanya orang itu enggak boleh. Nabi wong saleh apa wong nakal. Ya nek kowe wedi ketularan apike ora usah ngger Nabi Isa. Tapi aja tiru kowe ora wan ketularan. Tapi ini kualitas keilmuan. Ternyata Nabi Isa lebih unggul kata beliau. Makanya dia ulul azmi Yahya enggak. Kenapa kamu ingin di kampung yang banyak orang fasik? Karena Nabi adalah penyembuh. Nabi biman zilatit. Coba kalau kamu jadi dokter, nyari daerah endemik penyakit apa daerah yang sehat? Enggak, jawab saja. Mesti cari daerah yang banyak endemik penyakit karena kamu dokter kok boleh daerah nanti yang sehat, sing wong wis mati sehat-sehat. Apa mari kecantikan ngusur tanda ora. Nah, akhirnya saya bilang orang soleh itu sama-sama baik. Tapi ilmu gak boleh mati. Akhirnya kita gimana? Nak kue soleh kumpul wong nakal kuatir katut nakal, yo niru Nabi Yahya. Tapi nak kue kepengen mau rubah keadaan, yo niru Nabi Isa. Lah nek pen loro-loro nih ya ora jelas. Kok kadang umat aku. Ya ora masalah, tapi itu ilmu. Apapun itu. Umum orang ilmu menang Nabi Yahya, tapi setelah Nabi Isa memberi penjelasan, Nabi ku biman zilatit tobib yuda wil marto. Nabi ku ngobati sing. Saya itu wong soleh malah nih, bener Imam Muslim. Orang soleh harus kita hormati. Tapi nak ngomong fatwa nanti dulu. Karena fatwa itu jelimet. Mulanya syaratnya mufti itu hafal Quran, hafal hadis, hafal ijma. Wah ngeri. Mulanya agak sing daftar perkara ini. Makanya ini penting saya utarakan. Jadi
Pokoknya benten. Ya pokoknya kalau suwon itu benten. Masalah bab fatwa itu benten. Ya, masalah apa? Bab fatwa benten. Menyangkut istimaul Quran ya sama. Cara madzhab Imam Syafi'i, masya sholat jahriyah itu wajib maca Fatihah. Mergo ana hadis la sholat aliyah malam yakra bi Fatihatil. Tapi nak cara madzhab Hambali, Imam Malik, nak sholat jahriyah makmume ora usah maca Fatihah, cukup qiraatul imam. Alasannya masuk akal. Nak wis kadung krungu, iku perintah Allah itu ngrungokno ora nyanyi. Mergo Allah dawuh wa idza quri'al Qur'an fastami'u la saiki imame wis kadung maca, nek wis kadung ana bacaan iku tugase wong liya iku ngrungokno. Ya masuk akal. Paham ya? Tapi cara mazhab Syafi'i khusus Fatihah tidak bisa seperti itu. La sholat lima yang makro di Fatihah. Ya sama-sama mas. Mergo bil ilmi, sama-sama bil ilmi. Paham kalau suwon ya, jadi kalau suwon nak ning bab fatwa sing hati-hati. Kok ya sama sekarang amar ma'ruf nahi mungkar. Saya sampean tak bedheki. Nahi mungkar itu tujuan utama kan supaya kemungkaran itu enggak terjadi. Tujuan utama nahi mungkar itu menghentikan kemungkaran. Sekarang tanah itu tetap dibeli orang fasik terus dipakai dan hutan atau dikai narkoba. Paling banter kowe sweeping jangan begitu, tapi kangelan. Luwih gampang sedurunge dituku wong fasik foto kuku selesai kan? Selesai enggak? Selesai. Sehingga ketika wong sugih itu tanah sing potensi digo maksiat ngono iku jenenge ya nahi mungkar maksud saya. Jadi makanya nahi mungkar itu ada dua, ada pakai sirot, yaitu kalau kadung ada mungkar terus kamu bilang jangan lakukan, jenenge nahi dengan sirot. Ada nahi dengan hal tanah kamu beli. Ya sudah berarti ya sudah begitu. Sama makanya di bab itu ada mu'atok. Mu'atok itu pengganti apa? Sihon. Contohnya kue marung kan. Wong marung itu nyolong toh. Dia jawab. Kan jual beli itu mustari bilang ini saya beli sekian. Kata B itu kan dikata ini saya jual sekian. Itu dengan apa? Sihon. Kalau mu'atok itu lung-lungan. Kue saiki untuk marung terus makan gedang goreng. Diarani nyolong kok ngarepe wonge. Diarani mertamu orang ono sing manggano. Ayo. Diarani jual beli urung ngomong. Jenenge apa itu? Mu'ato itu perilaku sosial yang sudah jadi konsensus itu menggantikan sihot. Paham ya? Sebab itu amar ma'ruf, ada amar ma'ruf dengan sihot, ada amar ma'ruf dengan perilaku bersama. Nah, mulanya disebut wa tamiru bainakum bima. Ya sama seperti itu. Ono kandidat wong fasik ape dadi lurah. Nak dekne dadi lurah desa rusak. Ono wong soleh terus tuku swara ben dekne dadi lurah. Lha iku jenenge ya nahi mungkar karena menghentikan orang fasik berkuasa. Paham ya? Saiki ora wong do ora iso ngaji nyongkone nahi mungkar ya dadi lurah terus nglorang-loroi kecangkeman iku jenenge nahi napa? Tidak seperti itu saja. Siapapun yang ikut kompetisi dan mengalahkan si fasik, itu berarti dia mengalahkan kemung. Iku sirine kena apa Rasulullah kersa jadi presiden Madinah. Kabeh sahabat yo kersa jadi gubernur. Abu Bakar yo kersa saiki presiden. Umar yo napa? Presiden. Mergo kepengin wong saleh ku disaukah ngalahno wong dan supaya kesalehan jadi konstitusi negara. Iku jenenge ya amar ma'ruf. Nah, ngono arep jekno yo. Wamuk ini yo. Aku yakin di antara ngaji saya ada yang keberatan. Tapi sing ngrungokno kok bantah itu dosa tenan. Iku tak bile kitab-kitab. Sing aran mung soleh-soleh kan. Kulo mau maca tok. Iki bantah wong akeh. Ya dadi sing darane nyuwak apa barang batil dihakno, barang hak dibatil. Tapi nek kowe soleh yo jenenge biayai barang. Jadi misalnya ini, ono rodo ayu nih pojok desa. Sono wong fasik kepengen telon bayar 1 juta. Yo fasik, wong niate bentuk telon. Rugen bayar 1 juta, nak jazino aja gelem. Nak bisa duit 1 juta tak kei. Wes ora usah tak zino, ora usah tak wayo, ikhlas. Rugen ini nyuwat tak sedekah.
Sudah kok betul sithik-sithik lah. Aku ora rasane. Kowe ra iso madakno ngamale wong saleh mbek wong fasik. Karena akeh rondo-rondo ayu, berhubung para kiai sering dikei duit diperlakukan baik, apa maksiat kuwi sih. Mergo rumangsa sering dikei kiai. Lah kiai nyekei jenenge ra iso barane nyuwap, justru dengan sering nyekei menjadikan dekne adoh sangka barang batil. Lah tapi nek sing niat elek, lha iku jenenge lagi nyuwap. Moe wong saleh menangan, bener terus cara pengiran. Mulane dadi wong saleh. Ben mungkar nakir gak wani. Oke, orang soleh ngantemi. Mana kau Sayyidina Umar, mungkar nakir biasanya gertak uang kena Sayyidina Umar digertak. Kamu tahu saya siapa? Sama. Memangnya kamu siapa? Saya ini temannya kekasih Allah. Macam-macam ya. Kawannya akhirnya mungkar nakir. Biasanya gertak, digertak. Dileng-eleng ya. Jadi kabeh nabi ku ya lumo. Tujuannya lu mau ben wong jadi ape. Lah iku jenenge sedekah. Wong fasik ya lomo, pengedar narkoba ya lomo, nggo ngrekrut pengedar. Nah iku jenenge fasik. Biayane ya ora saudarane saudara. Paham ya? Terus begitu terus di semua bab. Lane kena nyalek kok kepengin nyuwak, soleh se. Engko pengiran darani gak nyuwak. Sampai ada ra soleh ya nyuwak. Ya ngono dhewe. Raimu mbok ya kan. Soleh ta ora iso. Carane piye? Yo dhek soleh, pokoke ben halal di rumah soleh. Wah, kan jadi nonton. Taman mengkaji delok nak bakdo ngaji kulo kapan-kapan iseng delok nih mungkin kita berfoto. Sing darani nyuwap, iku yo ngene mau. Tapi nak ana kompetisi dolim dan soleh wajib ala soleh tola bulu walau dibadil. Jadi jenenge ora riswah. Coba wong soleh bayar kepengin jadi penguasa, gue nglakoni barang hak, mbok dalili ar-rosi wal murtasi. Oleh ngaji oleh merahat blok goblok. Jenenge riswah itu barang hak dibatil, lo barang batil dihak. Nah wong iki kepengin direkno barang hak kok barani. Nyuwah goblok ora barbar paham. Lu paham tenan ora? Lah Nabi ada wa ar-rosi multasi sing nyuwah lan sing disuwat saiki darane nyuwah lho. Barang batil dihakno hak dibatil. Lho iku fin. Lah saiki ana wong saleh kepengin desane apik nyalon lurah. Terus tuku swara iku jenenge nuku barang hak. Mergo nak menang wong fasik desa ru. Ora kok ora. Barang orang soleh nglakoni malah ana kiai latihan nyai dalil ar-rosi. Bar soleh latihan iku. Nah, daerah kulo aman, Pantura wae wong alim. Dadi nek ana soleh nyuwap aman. Ya ora ana sing darani nyuwap. Ya malah dadi sempuyung ayo urunan. Ya istilahnya ora nyuwap, ini harus dibiayai. Ya mergo men tradisine ya tradisi ngaji. Ana kene kata iki potongane orang aman. Potongane iku cek orang no. Tapi kalau eling nggih mulai sakniki eling. Jadi sing darani nyuwap iku barang hak dadi batil, barang batil dadi napa? Jadi semua proses membela barang batil jenenge nyuwap. Tapi nak semua proses bela barang hak jenenge ya sedekah, urun bela-belani barang hak. Coba abrak. Lah nak ngono caci cilik buka permen, buka duwe aja, buka permen tapi salat yo nyuwap. Yo kasus aku mau antem kowe kasus. Lane bener Imam Muslim lam nar solihin agdaba fi syai'in agdaba minhu. Lane kula suwun sing ngrasa saleh ora alim ora usah fatwa. Mau fatwa sing aman-aman salat wajib aman fatwa aman. Padha sing wis jelimet-jelimet hukum. Misalnya kok ngeten. Ini kisahnya, ono pengurus masjid duwe iku 800 juta. Kalau nanti tanglet, jadi masjid yang Sulawesi itu ono sing duit kasih itu kan itu 800 juta. Tanglet pulau pengurusnya. Terus itu kalau kadang-kadang mendatangkan pengajian di Nyangor bukan yang mubalek boleh ndak. Pengurusnya udah ngalim, tahu sekolah yang Al Azhar, ya udah waras. Alim waras, ya waras. Ya kayak kepengen neraka lah suwargo. Dibingung mergo duit kas 800. Kas loh, saldo nih. Kalau menurut hukum disiplin, wakaf lil masjid itu ya milik masjid, nggak boleh dipakai sanggup mubal. Tapi rata-rata wakaf itu kan orang sing goblok. Pokoknya gue masjid
dan yang terkait dengan masjid. Lagi sing mari kena wakaf yang goblok-goblok. Termasuk maslahatnya masjid, nah ono pengajian. Tapi kalau di MUN jelas wakfun lil masjid itu harus untuk masjid, nggak boleh untuk yang lain. Tapi alhamdulillah, orang wakif-wakif di Indonesia rata-rata iso ngaji. Jadi yang ketika ada pengurus masjid untuk apa? Terserah pengurus, yang penting baik. Jadi kepenak. Jadi akhirnya gue pengajian. Tapi secara ikhtiar, kalau uang masjid itu tidak boleh keluar yang dari ruang masjid. Sehingga dalam Bapakok, mungkin cek kalau lagi buat ya ini yang biasa ada mengaji begini. Nah kalau masjid rusak, terus mau direnovasi itu nggak boleh dikasihkan musola, harus yang sekelas masjid. Yaitu carikan masjid yang butuh, nggak boleh. Dalam pandangan mazhab Syafi'i itu nggak boleh wakaf masjid diturunkan. Jadi misalnya barang masjid nggak nganggur, harus dikasihkan sama-sama masjid, nggak boleh musola. Pemenang berdu nggak boleh, karena turun apa? Turun derajat. Tapi di kampung saya pernah bekas masjid itu dikasihkan madrasah. Boleh. Karena tempat ilmu itu masih di atas tempat ibadah. Karena madrasah dengan masjid, ilmu dengan ibadah tinggi mana? Masih tinggi ilmu, masih boleh kalau madrasah. Asal madrasah urip boleh. Ini madrasah mati yo. Nah, makanya ini kan, nah seperti ini. Wong soleh rasa kayang cangkem ini sudah jelimet. Fatwa seperti ini sudah apa? Jelimet. Itu harus orang alim yang mendalami fikih karena ini sudah gini. Wong soleh harus nurut. Ya kalau ngomong ngoten, ya boleh untuk nyangoni mubalek, tapi cari yang wakifnya itu pas goblok. Tapi nak wakifnya wong alim mau jogeman, mereka mesti niatnya itu kanggo. Pernah lagi saya ditanya, ini kisah nyata, ada tamu dari Kudus tanya saya, Gus, kita ini kalau bulan 10 Muharram punya pengajian besar, itu budgetnya 100 juta. Untuk penyantunan yatim, ya memang ditulis di situ. Acara penyantunan yatim piatu malam 10 Suro itu dapat uang 100 juta. Lah benda yang itu nakakno kiai kon pidato. Wong Kudus kan banyak yang alim. Yang tanya ya wong alim, tapi wong alim yang butuh konfirmasi ya. Wong alim sing isih gak pede lah kalau fatwa sendiri. Dan balik ke sama piro 2 juta. Terus yang juga acara konsumsi piro 1 juta, berarti 3 juta. Boleh enggak? Tak takoi terus. Oke jenis wong alim sing hati-hati apa sing ngawur? Hati-hati. Ora oleh. Yang nyumbang yatim piatu itu meskipun Muhammadiyah atau PKS atau Wahabi disebut yatim piatu itu pasti mudah nyumbang. Gampang ikhlas ya. Karena yatim piatu itu mujma' alaih, wong mesti iba. Disebut yatim piatu itu orang kan iba. Sing anakno NU lah wong PKS yo nyumbang, wong Wahabi yo nyumbang. Tapi nak disebut mubalek, ngerti mubalek ke NU. Oh, sampai PKS ras itu nyumbang, coba habis ras itu. Ayo jajal misalnya ada pengajian sing pidato Pak Sukino apa kayak nyumbang. Ayo pengajian sing pidato Pak Marzuki Mustafa apa prompai Pak Sukino nyumbang, ayo jawab. Artinya disebut pengajian itu mubalek. Wes lah, sing misalnya pidato rukin aku mau nyumbang. Mudah itu jatuh barang itu. Artinya gini, orang gampang nyumbang itu karena disebut yatim piatu. Tapi kalau pengajian, orang mesti ono wong medhit tak takoki. Nak yatim piatu nyumbang nanti 1 juta, nak pengajian mau 1.000. Tak takoki, kenapa Bang? Nak yatim piatu kok lo mau 1 juta, nak pengajian 1.000. Kadang kiai ngomong tok, nak yatim karuan. Artinya gini, 100 juta terkumpul muda itu faktornya karena menjual dan memang resmi, memang acaranya yatim. Cuma pengaji, kata-kata si tadi panit bega yang pas penyerahan itu ono pengaji. Entah 3 juta aja nih mau sidik. Ya tak jawab nak kue ikhtiar yojo. Sing toko saya itu di saya ada orang 8, bawa mobil 2 atau 3 orang ya kaya semua. Jadi yang di alasan ngamuk. Cara sing teko rugen ra iso ngomong. Karo dene lha jika iku wong sugih dhewe 3 juta iku jupukno sumbangan yatim piatu. Susah ya opo sik urunan 3 juta di luar jatah yatim. Kaji-kaji kandhani go pengajian urunan dhewe wong 10 tapi dia go siap. Coba ini kan karena kalau pengajian disebut kiainya. Wah, mesti mikir kan. Pemenang nak sing koyo daerah Kudus, daerah Rembang banyak wong alim, pilih-pilih kiai.
Dia itu dari Quran keliru nih males nyumbang. Kemudian Prof Nasope keliru nih. Wong kalau nate krungu dhewe ana kiai rapati alim donga gitu. Bareng Prof Nasope keliru bar donga ngene langsung disalehno. Wah keliru Eropa malah keliru mandine. Saking panate. Kulo iki roh dhewe gak jadi resiko ngene rembang terus. Ngene aja geman. Wong sing sinau alfiah aja akeh sinau kudur ya ramen. Lah ngono kok mesti pilih-pilih kudus barang akeh wong alim mesti aman-aman pidatone kono ora aman. Ana sing neliti Eropa. Ana sing hafal Quran neliti wacanane. Sing ahli fikih neliti jerurane fikih loro. Nah menurut saya kalau seperti itu yang 100 juta harus tetap ke yatim. Ya. Kalau panitia mengadakan pengajian harus ada orang kaya tertentu yang dimintai uang memang disebut untuk karena apa? Ini menyangkut sehot ketika beredar undangan itu atas nama yatim. Coba sekarang berarti mereka memberikan itu ke yatim piatu. Kalau sehotnya ke yatim piatu ya berarti miliknya yatim. Nah sekarang kalau mau dipakai pengajian sudah milik yatim piatu harus minta izin semua yatim. Wong miliknya yatim piatu sama yang izin ke panitia itu ilmu konti. Nggak balik gak mikir kan? Saya ini acara yatim piatu, saya itu sing ngamal orang sing tuh. Pas dinggon saya itu sing ngamal orang kok sing. Mana yang apa sing biasa ngaji aku, nabi pidato mikir. Nah, acara yatim piatu boten nih. Tekor tadi pidato tapi sampai berapa tompo. Utang tak kok ipan ini harta nopo. Karena dijawab, gak harta subakan ini pulau dikit sampai tergejening aku astagfirullah. Karena aku pengen soleh ya Allah. Tapi nak ke soleh ada duit. Karena tempat keramat kalau lo ragam pidato lebih duit. Karena aku sepati yang ngono keramat kan terus takut kalau mau minamin. Saya ulang lagi ya. Karena setiap akad untuk yatim piatu itu sudah pengganti sihot dari yatim. Karena kalau urusan mubalik itu sekali kiainya beda, wong rakyat. Oh jelas kan, bon. Soalnya sing seneng wong alim, ora dipidato wong alim yo ora lega. Sing seneng tore kok gak dipidato ni mursyid yo ora lega. Masyarakat gak dipidato ni sing lucu yo ora lega. Saja apa wis wong paling alim se Indonesia, mubalik mubalik sing lucu. Orang masyarakat yang milih sing lucu. Berarti dia nyumbang demi wong lucu. Barang pengen teko wong alim duit nangis tok, apa pidato nangis tok. Kalau kalian ini malah gitu, terus menurut semua tradisi ulama, sehot itu tergantikan oleh lisanul hal, dia tergantikan oleh sehingga orang yang menyalonkan jadi lurah dan dia soleh karena menghambat lajunya orang dolim jadi lurah, itu ya jenenge nahi munkar. Paham ya? Jadi ini penting. Mulanya wonten ayat wa'tamiru bainakum bima. Usahakan kebaikan itu menjadi urusan kalian bersama. Bentuknya orang kudu sehot, kamu merintahkan sana. Saya wong nyongkone gak nahi mungkar itu bentuknya apa? Bentuknya apa? Sehot. Dia boten. Nggih to nggih, misale wonten Alexis ya. Ya ora usah sehot ukuran parane aja zina, aja ngene ora usah. Ya nek enak kuwasa dadi gubernur ngetokno perda selesai. Isine cabut. Apa? Berarti kowe menangno wong sing iso ngilangi prostitusi yo padha karo menangno kesale. Nah, itu semua sumbangan Anda ora napa su. Mengane kena nyalakno bupati atau gubernur, tak kono sing musuh wae, nak musuhe saleh atok lereng. Nak musuh ndole menak kok nyuap-nyuap ra sida kok. Ora sida napa? Nyuap, mergo kowe menegakkan kebenaran. Malah didalili ar-rasi wal murtasi ngaji rakaat tanggal ini pulau bulan kali ini karena kalau kita begini terus nanti kompetisi kita dengan orang fasik itu kalah dan itu masalah besar bagi umat kedep malah kalau ini pas mucal teng Kudus dari mucal kalau sinau di Anatul Thalibin dan sinau kitab Qalyubi itu diantara haram itu begini mereka wonten bab tidak boleh menjual ayam pada pembeli yang nanti dipakai sabung ayam. Tidak boleh menjual minyak kepada orang kafir yang nanti dipakai minyak berhala. Dia mencontohkan sekian.
Termasuk yang dicontohkan kitab Qalyubi begini. Tidak boleh kamu memegang satu jabatan, wadifah. Misalnya kamu soleh atau alim. Kemudian kamu keluar dari wadifah itu, sementara kamu tahu pengganti Anda adalah orang yang tidak baik. Misalnya saya ini merasa bisa baca tafsir Jalalain secara baik dan benar. Nggak boleh saya mengundurkan diri kalau tahu nanti penggantinya saya itu di bawah saya. Kalau umat bisa mendapat yang terbaik, kenapa mendapat yang buruk? Gitu. Misalnya aku mau coba bener lamtaro rani ngali sopo marah gaman ing gede atau diganti lamtar diman. Lamtaro gaman diwaca lamtar diman. Gula ini kamus nganti mati ora ono. Jadi ning bab itu ono lafat wa lamtaro lan ora ningali sopo marah gaman ing gede. Ini macane wa lamtar diman. Terus tak kok Gus lamtar diman maknane opo? Tak boleh kamus teng pundi mawon boten enten yo itu tidak boleh. Makanya kenapa banyak orang alim yang kalau sekali baca itu istiqomah. Karena tadi selain istiqomah wajib, itu nggak boleh umat mendapat pengganti yang lebih apa? Buruk. Karena tadi nanti repot. Iya kalau sekedar ke alim nggak apa-apa. Lah terus fatwane dulu, dulu sesat dan menyesat. Kan resiko. Mana kalau suwon gitu, pokoknya nak jadi wong soleh, niku menghindari fatwa. Pertama sing masalah sing nopo, jelimet. Misalnya kasusnya tuh, kalau nanti ditanya bab tawaf, tawaf itu kan di tingkat beberapa tingkat. Niku sah nopo boten terus, mencari bumi Ka'bah ning dhuwure, nopo dhuwure nopo. Niku tetap kita wajib jawab sah karena ngendikane Nabi zaman Sugeng, Ka'bah tok langit yo Ka'bah, ila tuhumil ardi nopo. Sehingga matof itu kalau dibuat tingkat ya mujma' alaisa, dipakai basemen ya mujma' aliyah. Karena sampai bawah ya Ka'bah, sampai langit sak 7 gitu kok. Nah, sekarang ada pertanyaan lagi. Dulu antara Safa dan Marwah itu misalnya seluas 20 meter. Dan Nabi ngendikan yang namanya sa'i itu antara Safa dan Marwah. Berarti diameter luasnya sekitar 20 meter. Sekarang pemerintahan Arab Saudi memperluas matof sampai 25 meter atau 30 meter itu sah enggak? Kalau seperti ini harus orang alim karena bilang tidak sah itu nyatanya ya memang kebutuhan harus apa? Diperluas. Bilang sah takutnya ukuran gunung ini masih pakem, masih apa? Akhirnya Arab Saudi mendekat dari ulama timbang resiko memperluas atau ningkat. Ningkat itu relatif aman karena memang hadisnya banyak tentang atas dan bawah itu hukumnya masih sama. Nah kalau seperti itu wong soleh ora usah kecangkeman. Kadang-kadang kecangkeman itu foto-foto ibadah kok dilarang. Dilarang ya demenan itu wah ya repot nang ibadah ya ada aturan, ada apa? Terus khasnya orang alim lagi misalnya gini. Wong nak tawaf ning Ka'bah kesunatannya menjauh dari Ka'bah. Satu ada potensi nginjek asasul Ka'bah. Nah, ini mungkin disebut sagarwan. Karena kalau nginjek sagarwan Ka'bah berarti dia tidak muteri Ka'bah tapi muteri dalam Ka'bah. Terus kedua, orang tahu semua kalau kiswah itu berminyak, diminyaki. Dia ihram padahal pantangannya kena. Seperti ini harus orang alim. Karena kalau orang soleh, para Ka'bah orang oleh itu fatwa opo. Tambah para pangeran tambah. Ora iso ngono dul, iki urusan ilmu mbok antem kromo. Tapi koyo kita wis minoritas. Senengane wong tuwa yo malah do nyekeliki swat. Apa bungok-bungok. Wong Ethiopia wong di Indonesia ku cek apik anut KPI. Selain dosokan kalah. Yo marek yo anut KPI yo di dosokan. Makanya ini kan penting saya utarakan. Terus kula suwun nak masalah fatwa ini ikuti orang alim. Karena kalau udah alim itu repot. Fatwa lagi fatwa. Ilmu itu jelimet. Mana saya ulang lagi ilmu itu jelimet. Satu, ilmu atau akad bisa diekspresikan dengan sifat. Dua dengan akwal. Saya ulang lagi, dua dengan akwal. Sehingga orang-orang kaya yang jual tanah yang potensi dipakai maksiat itu hukumnya wajib. Begitu juga orang soleh yang yakin kalau jadi DPR lurah dia soleh, ya wajib berkompet. Dan semua pembiayaan ini jenenge membiayai kebenaran.
kula terus nol. Inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis sholata wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Wasbir lan nglakoni sabar sira. Alama ing atase perkara asoba kang mekenani apa maka ing sira bisa bil amri lan sebab perintah wa nahy lan pencegahan. Kan mumpung kula imen mongke wong diwong Pak Rum ya. Dadi nyenjang malam Selasa kula ngaji libur kula ten acara keluarga terus ngaos Selasa pagi kula ganti nyenjang gitu. Dadi nyenjang pagi kula ngaji nasr itu. Inna dzalika saat temene mengkono-mengkono kabeh inna dzalikal mazkura saat temene mengkono-mengkono barang kang kasebut iku min asmil umuri saking perkara sing banget pentinge. Maksimatiya tegese perkara sing banget pentinge. Lane darani azimah. Wong Jawa nak darani jimat napa? Azimah. Dari wong Jawa singkatane barang siji sing kudu di rumah. Menane azimah itu barang sing penting. Tapi nak cara wahabi barang sing sirik. Saya gumun bagi Jawa. Ngajine tauhid tapi nek ora di gembolan niku gak marah lu. Wong nate de kanca, iso maca matlumu. Mondok ning Mekah iku mbah kiai niku iso gawani jahe mbek jare mboke sing wis elek iku digo bungkus apa? Jahe. Iso maca muke. Delalah nasibe jahe ku elek ning imigrasi digledah. Digledah pernah polisi syariat Wahabi. Darani sirik. Karena sirek itu sing kudu yo jari mboke iku diobong ning selakangane kon merkangkan diobong. Yo panas wong jari iku yo gedhe. Jari iku potongane iso apa kan ora mau sak epe-epe. Wah panas ya Allah. Ambek diswaduk pangeran mesti Allah kok gak jibat. Dadi muni Allah malah mergo jare pangeran Allah ta ora apa. Ora jaluk tulung jimatem gitu. Terus gak bisa jawab deh. Semane mereka. Orang terus disadui macam-macam nih imigrasi ketemu kiai syariat. Nanti ini di toko satu-satunya saya baca syahadat dan ikhlas seumur hidup. Lalu kiai ini yang ada di fase rakarman. Ya fulan inna hadal baladu wa'il haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyad annahu la ilaha illallah Muhammad. Oleh ngadani kena. Ya fulan iki negara tanah haram. Tanah haram ora dileboni wong musyrik. Mulane kowe kudu syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Akhire syahadat asyhadu alla. Bariku mlebu. Tamat aliyah iso maca mungkin di Islam. Wah kali. Lah opo go jare. Iki aku yo ku ya ini kode dini jasa kok jare mek jae. Ngono ya ono kapuloko bae. Dene mangkele oleh nasihat kuwi nak inna hadal baladu wa'il haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyad annahu la ilaha illallah Muhammadur rasul. Kadang-kadang ada di dulu. Wes bar musyrik kampung. Waduh parah. Kewedeng kok wae jimat itu. Indonesia ora gedhe larang keris jimat itu larang, kon gedhe piye regane apik. Mane cara kula wae darane gedhe Indonesia musyrik seneng keris, seneng duit jaya. Mergo ngemane regane larang ora kok perkara. Justru iku mari gak musyrik, berarti man duit ta mergo sirik. Seneng duit ora oleh kan ya. Biasa wae. Eman duwi ide, nanti ini orang perkara nopo. Menyatane misalnya gono gosok serogane larang banget tidak palsu ya dibuat, perkarane murah. Berarti seneng duit tak seneng jimat. Seneng duit. Tapi ya serak lain dia seneng jimat-jimat. Nah soalnya, lo yang berten Wahabi tapi laupo, koyo orang sarap, juga di Solo, jadi no kainnya digenti. Udah juru purut barang macam lampau urip ngono. Kalau ya gak ada, ngotek-ngotek ae sabar. Wis cek mandi bu orang. Jadi nak dibaro terus kadame napa? Melayu jare. Melayu Allah ben-ben. Ayo, nane wong kiai kuno nak darani azimah. Azimah iku jimat. Tapi enggak darani sirik. Wong ngandel kula aja geman darani jimat ku sirik. Nak wae wong saleh iki jenenge tabar. Piye-piye kita di sanad musalsal Sayyidah Aisyah niku
manfaat atau jubai Nabi diperes damel tiang-tiang saya minta obat. Jadi kayak darah ini sirik. Maksud saya tidak bisa nopo. Tetap itu kudu ngakoni baru kayak wong. Lah soal kok ning kias kowe ra cocok ya ora. Lah iki jubai Mustofa rugen ora jubai Nabi wis. Aku yo tak muni kiye-kiye yo ngono wong Kanjeng Nabi kok dipadakno dene. Aku yo ngadeg rapate ikhlas. Lha kan alasane halal jimat kok jubai Nabi diperes digobat. Iku kan kringete Kanjeng Nabi. Saiki keringet rugen iki. Kok malah kena difteri tenan. Bareng ngombe kena pernapasan. Kowe wong ngiasno dikira-kira. Lan kula kadang gak cocok kias kok over ngono iku. Ya cara kula niku ya ora pati cocok. Mungkin nek iki sing mujma'alah niku saged nampa kula lah. Iki sing mujma'alah lah sing mujma'alah manfaate ageng kula cek iso nampa. Wong ya gampang ikhlas. Dari Barwani, Mbak Munawir, wong cek gampang ikhlas. Tapi nek kok Mbak Mustofa awak tuh seorang, wong yo mikir, yo bener ulama waras satu lagi, ulama sing ndi, maksudnya, sing mangan daunnya yatim piatu tak sing ora, yo malahnya nak temriki sing nate ngaji kula, nak ono santunan yatim piatu, kudu mbok kekno yatim piatu. Nak kowe ngundang kiai iku ning bentuk panitia khusus sing ikhlas nyangoni, iya, paham? Karena itu tadi ini menggantikan sewot tulisan yang beredar santunan yatim piatu 10 Muharram menggantikan sewot. Kalau diberikan berarti ya miliknya yatim. Apalagi kita tahu secara di lapangan kiai NU nggak didengar kiai yang tidak NU. Tapi nak yatim piatu cek NU cek Muhammadiyah cek macam-macam kan lomo jenenge becak. Wong kula tak ngerti. Buktinya gini, saya pernah tanya dia. Kalau ada pengajian akbar sampai mengumpulkan uang dapat berapa? Waduh, 15 juta ngotot. Tapi kalau untuk yatim piatu 100 juta. Artinya kan dari firqah yang beda-beda tetap memberi karena disebut haru. Wong fase kok bahkan wong ra salat lain disebut yatim terus mikir. Enak disebut mubalek. Mikir juga sing salat kadang mikir. Mengenai cara kula di ikhtiyat. Kalau orang Arab kula ngomong kowe yo fatwa ikhtiyat apa fatwa ra ikhtiyat? Ikhtiyat Gus. Aku ikhtiyat kowe gawe panitia khusus punya panitia itu mereka ambil siap. Jadi wonten orang 10. Itu yang datang kebetulan orang kaya semua. Jadi ngamuknya gampang kan. Kalau dene sampean sugih duit 3 juta dibok jatah cahaya ati. Kaji kok eleke ngono wong. Tapi wong kadung seneng kula tak amuk menang gitu. Kula ngukur ngene. Nah wong iki mantau. Berarti mulai itu juga hormat ya. Ternyata tetap hormat, itu tetap gitu. Itu penting, kalau hak itu penting. Rawleh. Kalau tenggine kitab Mu'in itu diterang, mungkin dulu tenggine Mu'in. Kaulul waqif biman zilati nasis syarek malah ekstrim betul Fatul Mu'in. Ngendikane wong sing ngamal itu menggantikan teksnya syarek atau syariat. Jadi misalnya orang wong sedekah nggo masjid, yo masjid, nggo yatim piatu yo yatim. Sebab yang diutarakan orang ini mengganti posisi syariat. Sampai mungkin dia contoh yang ekstrim. Mungkin contoh ini kalau di era modern nggak kanggu. Ono wong wakaf nggo masjid Syafi'iyah, itu orang Malikiyah nggak boleh sholat di situ ya, gitu. Mungkin ekstrimnya itu sampai tentu kita ada sependapat untuk bangkune. Tapi yono ini Indonesia, nanti gue sholat wong dia juga. Tapi ora perkara wakaf, perkara sultan wong dia sholatnya najis. Tapi kalau di memang gitu. Andai kan ada masjid diwakafkan di Syafi'i, maka orang Maliki tidak boleh sholat di situ. Karena tadi itu berarti benar-benar milik wong Syafi'i. Tapi tentu yang kritik mungkin ya banyak dalam konteks itu. Ada yang mengatakan, nak wis wae wong Syafi'iyah, toh kira-kira ya ikhlas nanti gue sholat wong Malik ya podo-podo sholat wae. Tapi kalau contohnya wakaf ning Sunni di wong Syiah mungkin ya dalam konteks itu rapat gremeng tenan ya. Enggak misalnya wakaf ning Sunni terus di wong Syiah gremeng enggak. Gremeng wakaf ning Sunni di sholat. Tapi ya akeh lah contohnya. Tapi nak Maliki Syafi'i kita ejek sama-sama loh. Itu saking fanatiknya Mu'in terhadap kaidah nasul waqif biman zilatis nasis syahir. Jadi kaul waqif
yang ngamal ngomong itu mengganti atau berkedudukan sama dengan kualitas nopo sari. Wancen ngoten sedanten. Saiki sampean tak bedheki. Sampean rabi untuk Zainab. Terus muni qabil tu nikah angkah tuka wa zawat tuka. Omongane waline cawe itu ini mengganti dawuhe Nabi cawe itu yo wekmu. Sing liyane diomongi yo haram tenan. Mergo trimo omongane wali ku mengganti posisine dawuhe Nabi ini mengikat betul. Nak cawe itu halal kanggo sing dinikahno oleh wali. Podo sekali mukti yang memberi uang muni kanggo cah yatim yo halal mau cah yatim iku tok. Sekali anak wedok mbok omongno tak nikahno rugen yo halal kanggo rugen. Betul cara kula teori itu. Makanya tak takoki kowe pengen hati-hati ta ora apen hati-hati nak amal go yatim piatu yo mau guru khusus. Kok malah panitiane sing 1 juta itu makan anggur, makan apel merah. Ya mangan cah yatim merah atau mangan apel merah kok malah panitia. Cak elek ngono. Aku tobat terus kliwat kan. Tapi orang sing apik, tak ganti kok sing kliwat yo apik ora. Lah cara sing suwan rugen, monggo ganti opo. Mulane nek suwane suka kowe nak ngamuk yo pantes, majib-majibno yo pantes. Kamu umlarat tuh pangeran ra trimo kan, Bos. Kok gak sebelum. Pangeran jos tenan nek bila-bila umlarat terus fa amal yatima fala takder itu sama sailah. Fala takder menang umlarat terus menang. Ya mau ra oleh dipasoi ra oleh. Mau kon nyodak kok itu penak. Dadi umlarat iki tamu nek wong suka, Mas. Sampai Sofyan As-Sauri itu dia mirip pulau niru Sofyan As-Sauri. Sofyan As-Sauri itu majlisun yuhanu fihil akhnya, majlis yang orang suga digonyanya. Sampai uang sing suga seneng aji nganti ndonga pengen njuk melarat. Perkarane udah nak suga kan kamu wis sowan. Akhirnya nek ada pertanyaan wong kono melarat. Kowe wis takok. Lah sebuti, tapi aku kok dawane kudu ngamuk. Akhirnya tiga kali wong melarat iki duit kontak kono kok. Yo lama deh. Marhaban bisyari solih ini sih wong soleh tenan ada kodunya bangku sawang padahal sih ngongkon wong Batu Rehan itu termasuk kiai yang tahu dibodohi ya Batu Rehan putus terkenal Batu Rehan terkenal keras ono kiai ketakok didamu kiai kok takok ngaji mending di ngamuk deh ono kiai kok takok ya nah wong bodho takok lha wong bodho takok fatwa ora urusanmu pokoke angel dia terkenal lagi jadi kiai ku pinter ngongkon cacili ya dari Sak Hasan tak anak kula kelas 5 kayak duit cung kowe takok kayak duit lah caci iki ya terus takok iku fasih coba ada sapa caci iki kok pinter sih kayak duit dadi to caci esok pernah entuk duit lho dadi yo pinter iso ngekspresekno pinter tenan macam ya mesti golek sing pinter to dadi entuk opah lho Sofyan As-Sauri ya seneng mengenai resiko ulama nak keren mesti orang sing ngakali di suwe-suwe Sofyan As-Sauri terkenal dengan melarat sawan itu suka hewan yang ngamuk ada sing suka bari sing marah kena ditiru nopo kalau suwon dadi wujud marketing ulama angel kan nggih nopo nggih Sofyan As-Sauri termasuk fatwa sing terkenal nggih iku rada aneh wong alim kudu duit aku di duit 1 miliar sing dihisab pangeran mergo subhat luwe apik timbang ra di duit tapi nggawa dillah di ahli ilmu masyhur kawan jadi cara dekne wong alim padha di duit senajan toko subhat ben keluar saka madillati soal madillati tomak saka inane tomak ning menu jadi atuk ngadepi pangeran dihisab subhat timbang dillah maksudnya wong alim ino tomak dikai wah masyhur dawe terus ditanya tapi orang-orang alim dulu zuhud dhisik zuhud itu disenengi. Mergo wong umume cek seneng zuhud. Saiki gak zuhud itu dianggap goblok. Mergo wong alim ora iso golek duit. Limang kula menangi lho cilik kula. Kula menadak Sofyan As-Sauri cilik kula menangi ngron ki zuhud itu dihormati mergo toko donya. Saiki gak kira di duit ada kekurangan SDM. Kalau tapi wis kere dikomentari. Wis ngono ora janjian sepakat. Usah gerwayahe wis sepakat. Kula menangi, kiai zuhud kuwi dipuji saiki boten kurang nopo. SD. Terus masyhur lagi Sofyan As-Sauri fatwa yang kebalikan itu begini. Kanjeng Nabi kan nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas. Wong iku kudu kancane akeh. Enak menawa sampeyan manfaati.
tambah ke konco, tambah ke tempat. Terus Sufyan Ats-Tsauri ngendikan, oleh maknane niku keliru, maknane gak ngono. Sebuti maknane. Diwalik. Aksir min ma'rifatin nas. Kowe akiyo kenal manusa. Engko terus kowe kecewa. Nek kowe kecewa terus balik ning opo? Ora kok kenal wong akeh terus malah enak. Imam Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, "Mal hujjah bidzalik?" Lalu hujjah kamu apa? Kowe iku gedeng wong mergo kenal. Kecewa mbek wong mergo apa? Kowe iso darani medhit wong sing ora kenal. Kowe nganti ngarani kancamu medhit itu perkarane apa? Kowe iso darani kaji sing ora kenal mbok arani medhit. Ra iso, anggere mbok arani medhit mesti sing kenal. Kowe arep-arep dikai jebule ora. Wahal tuhib ilaman arafta, wahal takrah ilaman arafta. Lah nek saiki wong gedeng ya mesti ambek sing kenal, kowe iso gedeng wong sing ora kenal. Ra iso. Berarti kena kenal wong menake sing gedhe yo. Iku. Terus ketiga fatwa dene sing aneh, ana wong ketemu dene. Sebenarnya sore wong aneh. Iku guru Imam Syafi'i, itu guru besar Imam Syafi'i termasuk situ. Sufyan Ats-Tsauri. Ngaji hadisnya saya Imam Malik, tapi ngaji fikihnya sama Sufyan Ats-Tsauri. Ketika dia begini, pernah di masjid Irak ketemu orang sini. Ini uhibbu kaya Sufyan Ats-Tsauri. Saya ini senang jenengan. Jawab ini. Wa ma la tuhibbuni. Walastu ana bijarika wala na'amika wala kata wa kata. Sebenarnya dari ngomongnya kacau tenan. Tapi kacau nih ulama. Kulo seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra keluargamu. Jajal aku alim ngene lah, tanggamu tamisananmu, kowe ra gedeng. Bener juga. Kuat wae wis pokoke cara ulama kuat. Justru iku seorang ingat pada ilmu hakikat. Kowe iso seneng kiai alim sing pisanan namanya jawab. Sunatane koyo musuhan ya. Jadi pelajaran surat Ats-Tsauri, kulo seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra misananmu, bangkune ra seneng. Artinya orang terus ingat, ternyata seneng orang ini butuh sekian perangkat. Wis sok seneng cari di tonggo alim, plek saya omah, terus kayak ngaji nyapokno omahe, gelem. Oh butuh wong keramat iki. Lan kula ngrasa kiai, mergo kidule omah kula pas ngaji kula, pingit mai kula, iku wong keramat bener. Wong dikhidmati tonggo plek ono plek. Lan njajal kiai keramat nek dipondoki tonggo plek. Wong ngatur ora elek mungkin. Kali parek guys. Itu Sufyan Ats-Tsauri. Jadi dia terkenal ulama paling vulgar. Mulane keramat. Sampai akeh wong jenenge As-Tsauri, Sufyan itu. Oh, jos tenan. Niku wonten keramate piyambake niku saking keramate ngantos ngeten. Dene ora tau mangan. Dene mangan niku pas itikaf tengene Ka'bah tengene Mekah. Niku mau ngombe Zam-Zam. Dene niku kan mergo maca hadis Nabi nak ngombe Zam-Zam fa asba'ahu wa arwah mari warek lan. Ning teseni mbok yen Zam-Zam teseni mbok. Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i teseni. Tiap ana wong niteni, cah iki kok hawane beda iki sapa? Kok hasil wis ngertakoki muni fulan, man anta ana fulan. Ben siapa ya ben fulan. Rada beling dene yo, cara kene rada bodho nih kan. Ana fulan yo ben kok. Suwe ana fulan yo ben. Sesuk sing takok iku mantul rawani kan mergo waline ngene. Sufyan Ats-Tsauri tiap ngombe Zam-Zam sisa sak tiba kan gak mungkin entek nganggo tiba ditinggal. Iku ana sing ngiteni, tipe ayo berdobe dadi madu. Dadi berdobe itu lho. Nah tipe ayo rasa barang udah agak gelem deh, mesti dadi banyu tenan iku tipe. Wong keramat iki. Tipe ayo wis ono. Yusuf dan Yusuf. Bareng hari ketiga ditakok. Ansyuduka billah illa ma arrafta. Kulo sumpah demi pangeran jenengan kedah memperkenalkan diri sampean iso. Itu dene kon. Ana Sufyan bin Sa'id atau cucu. Masya Allah, ini kan wong alim sing terkenal gitu. Mirip deh, nggak terkenal mirip. Itu sinten Sufyan Ats-Tsauri. Nah Imam Ghazali itu orang paling banyak mengutip makalah Sufyan Ats-Tsauri. Bahkan di Ihya Imam Ghazali terang-terangan Al-Madzhabul Khamsah. Dia menamakan Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Imam Ghazali berpendapat sebetulnya ada Al-Madzhabul Khamsah dengan menambahkan Sufyan Ats-Tsauri. Cuma karena bukunya tidak mudah, tidak dibukukan oleh ashab-ashabnya sehingga kita kesulitan mengakses madhabnya karena dokumentasinya sudah enggak. Tapi kata Imam Ghazali wa kita bihadza mas'ulun biqauli, meskipun demikian kitab saya ini dipenuhi dengan
pendapat siapa Sufyan apa? Masih. Sufyan Ats-Tsauri ora kacau ya. Ono wong pengagum Imam Syafi'i, Imam Malik. Niat zuhur kan kaifa biniyat itu. Ya niat zuhur yusolli fardhu. Nah salat asar yusolli fardhu asli bareng takok Sufyan Ats-Tsauri. Kok nak salat zuhur niat apa? Ya niat ngadep pangeran. Loh, paket masuk jari tiang-tiang kan niat salat zuhur kok jari jenengan. Lah ke salat ape madhep sapa? Jadi memang dia itu unik. Lah anak kula lali dhuwur ta asar. Wong kok lali kewajiban. Terus kacau. Orang tradisi ulama dene. Iku dadi bodoni. Enak takok cuma ngomong. Larat. Ngomong larat soalnya dene marhaban bisi ari solihin wong saleh tenan. Pangeran ora di alasan ngisap, ora di popo dibabui. Wong bebas apa? Mohon kula terusna wala tusaqir. Ai ma'zumatiha tegese barang-barang sing dadi azami. Dadi pentingnya umur. Allati kang yuzamu kang digawe sedhi sapa alih ing atase apa? Umur diwujudnya karena wajib. Lane darane ulul asmi nabi-nabi sing sukses nglakoni barang penting. Lane darane apa ulul asmi. Wala tusaqir lan aja gedak-gedek sira. Atau malingno sira. Terus wa fi qiraatin tusaqir, aja malingno sira. Wa fi qiraatin tusaqir, aja malingno sira khedaka ing pipi sira linnasi maring manusa. La tumil lawajaka. Tegese aja nopo. La tumil tegese aja menggokno sira sangka katam niku malayami lumailan. Aja nyondongno sira. Aja menggokno sira wajaka wajah sira anjing sangke anak. Tapi takaburan krana napa? Sombong. Tapi nak krana ora sombong gitu. Misalnya minggu tapi ra krono sombong, pancen kabeh liwat delok kanan napa kiri ya. Walatam silan ojo lumaku sira fil ardi dalam bumi marokan kale sombong khuyala tegese kare sombong. Inna wa ta'ala wa la yuhibbu wa seneng sapa wa ta'ala kula mustalin ing saben-saben wong sing sombong. Utabah tiren tegese wong sing gedak-gedak fi masihi ing dalam lakune wong. Fakhuren tur nyombongi ala nasi ing atase musuh. Waksit lan sedengono sira fi masika ing dalam laku sira. Nabi riyen ulama riyen wong saleh riyen sami didik anak nganti urusan carane mlaku. Carane mlaku wae napa? Didik orang Jawa ora mengkere ora oleh itu. Waksil lan sumedhenga sira fi masika ing dalem mlaku sira tawasat tegese tengah-tengah sira fi dalem masika. Bena dabibi antarane lemot banget, lon banget ya. Wal Israil lan banter antarane lon banget lan banter banget. Wale kalana tepono sira asakinata ing tenang wal waqara lan tegese tenang. Wahdud lan ngondekno sira ikhfat tegese ngendakno sira min sautika sangi swara sira inna angkara aswati satane swara sing paling ra disenengi akbah tegese ele-ele aswat iku la sautul hamir dene swara khimar awal mute kawitane saut uzafirun iku merengenge wa akhiru te akhire saut iku syahikun nggih sami ora iso nirono apa gimana khimar pertama jenenge suarane. Pokoknya Zafir itu merengenges yang suaranya cilik. Itu Zafir. Nah saya itu suara ora enak tapi orang tebel ya. Ini pokoknya ngene. Ini kalau waca sedikit tentang sejarah Luqman Hakim. Ini kita memiliki ditulis nasihatnya itu banyak. Termasuk nasihat ini kalau terus dong. Ini kan terakhir nasihatnya. Wala yakunu ta'amaka illal atqiya. Termasuk ciri utama wong saleh niku nak di duit atau di rezeki, nah iso sing mangan rezekine ya wong saleh. Ben dadi kekuatan nopo kesolehan. Jadi di antara nasihat itu ya bunaya la yakul ta'amaka illal atqiya. Wasyawir fi amrika al ulama. Nah di urusan musyawarah kudu ulama aja sekedar wong saleh tapi mek nopo? Ulama. Wasyawir fi amrika al ulama. Terus nasihat sing ora iso ngakoni iki. Ya bunaya wa iya kawaten. Kowe ojo geman diutang. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail. Utang narino marino kok ditagih nabi mari sumpah. Jareke dikandani pun roh. Pokok nasihat ngono jawab nggih. Wis ro, marah pilihan, Mbak. Jadi dhisik cara nasihat. Ya bunaya iya kawaten. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail.
Walhasil terus mriki wonten cerita-cerita kok kakean nasihat terus mbok sepundi niku. Iku gak kuat putrane iku berarti nasihat iku tengok-tengok. Dibeli apa mati. Ana nek keman nasihati tenanan nganti kepaten malah. Malah nopo? Malah nopo? Repot. Jadi orang mesti nasihati nganti nopo? Mati. Mergo dirungokno. Anak kan gak ngrungokno. Serang arah mati. Malah wis Pak kesel. Jadi dibule nopo? Tapi banyak nih nasihatnya sinten Luqman Al-Hakim terkenal sampai melegenda. Tetap nih kalau kalau bocor, buat tenang bura cerita ini, kurang tenang ya. Hasil singkat nasihatnya Luqman itu sampai inna woha lati kafir terus tak tulisnya gila itu kaul sing dipilno iso bener iso ora pokoknya riwayatnya gak meyakinkan mulane gila muga-muga ora bener terus setuju muga-muga ora bener masalahnya nganti mati nih medeni wong bener inna hadil kalimata akhiru kalimatin takalam biya Luqman fan sakot mongko pecah apa maro rotubni apa napa jantunge utawa napa sing diuntal ning wedhus apa kok kiye kuat. No. Ini kalau tiang nak kepengen jamu ya gitu. Pikir hati terus di empedu ya. Apa empedu anake Luqman? Min haibatiha saking haibai nasihat wa indomiha lan begini lakukan. Famah tak. Jadi orang dilakoni langsung kok. Karena sampai anak ngandani ora usah tenanan ini. Luqman sing saleh ngono ngandani malah mana buku riwayat iki ra bener. Mergo nek riwayat iki bener berarti Luqman bijak selah tapi akhirnya anak Lare teng mriki untuk kok kila itu jari ini. Jadi cara disiplin ilmu itu kita kok muni gila, iku sehat tamridi, sehat sing ngono nak barange iku saking dhaife nganti sing ngomong ora disebut. Mergo ora pantes disebut mergo doe, mana cara kok itu kayak nager pila, niku doe, tapi nak wakal al-Ghazali, wakal al-Qurtubi itu sohe, mereka wani menyebut. Ya cara orang Jawa tentang cerita nak gak meyakinkan kan kok jari ini. Mana muka cerita niku betul nopo. Kau nak bener kalau ya sakit Luqman Hakim, baru uji bijak, jebule penyebab kematian. Kan terus ras itu.